I've always been a stranger here, but now I'm going home. No more tears, no more pain, no more heartache forever. No more crying, no more dying, life eternally. Ole o alu atu ilunga, ile mea oiai le toma. Le la lo langine, le ai se le ai sili ai o le au o alu. Le ai di loi mata, le ai se tinga, e le ai fo ini puanga. Le ai se oti, le ai se tangi, e fa vavau. Ole o alu atu ilunga, ile mea oiai le tama. Le la lo langine, le ai se le ai sili ai o le o alu. Ai sili ai o mai mal whaalualu, whamon lava, ia o mon boni mai ia le sa o lu tātou tina. Awa ua silafia ia le mea na whai ai tātou. O manatu ia o le efuefu lava i tātou. O le tangata e pei o le mutia o na aso. E pei o le funga o le vau. E whapea o na funga mai o ia. Aua le atu atu vale o tau loto.
ia whātua i le atua, ia whātua mai fo i a teau. E tele mea e nono fuai i le maota o lau tamā, ana le ai, po ua o whai atu i a te o tau, o te aulu i sauni se mea e nono fuai o tau. A whai fo i o te aulu i sauni se mea e nono fuai o tau. O te toi sau, ia taria foi o tau, ia whaatasi mau. Whautau e whaia uaso e pei o le lautele o lo filima. O lo uolanga foi ua peise i ua le ai i o luma. E moni o tangata uma a o malolosi. E matua whātau wa lava a lea. Wau nei le ala, ma le moni, ma le ola, e lea alo atu lava se tasi le tamā, pe a leui mai a teau. Whauta, a muia e whanonoa, a wae wha mawhanwhanaina i la tau. A wā a tāle la au, e wha moe ia i e toi tupu. E le au noa foi, ona tā tupu, e ui lava ina ua lewa, o na a ile ele. A e toi tupu ae, i le se su o le vai, ma tā tupu o na la. E pei o le la au a tupu, a o tangata e oti o ia, ma tā tia, e tō fo i le manawa, a le tangata o nei fea le o ia. Na usau le lava lava, ma le manawa o lo tina, o la o fo i atu i ai wa le lava lava, na fo ina mai a iova, e toe aveina e iova, ia wha manuina le swafa iova. Lau sunga te tai le o mapu mai, lumanei, le tino si o tātou tina, ia molona toi sauninga, whau mai le tua i tūlau toi le aso whaatai. Whaatai, tātou alala mai lalo, whaatai lava. Level noa le nei e tui natu pe a whai ui eini. Vale alofa o te ufungala au, ia, moni mai le te mili nei, ai le i amataina le tātou sauninga i le nei tai au. Ia masalo o le ai, ia, ai. Hallelujah! Ia, praise the Lord. Ia le atua le nei tai au. Suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga paia. O le ao, o le kalesia. Ia, e whaafelo i atua i ma whaatalo fatu i le nei tai au. O loa fio le anganga paia i le mea nei. O loa tātou langona, ai fo i le nei tai au, le mawhanawhana, ma le loto tele. Ia, ona o le fesoso ani mai o le anganga o le atua. Tātou te patipatia, le iai o le anganga paia o le atua, le nei tai awe tātou patipati i le li. Halleluja! Halleluja! Ia, whawhero i atu i au whainga ruenga tofi e le atua. Sungai taitai, ia, sungai le taitai. O le ngā ruenga Samoa Assembly of God i New Zealand nei, sungai ata ele mua vai, mika malfatua i aline. E whatalofa atu foi, ia, i le tātou tina. Ia vai pa le nei tai au i o le taitai, whaletua o le taitai, ia, e pei ona tātou silafia foi, ia, tātou tamai a tō seu, wai awa, o le sātū mai le foi, le teitaino, le ngā ruenga, le ngata i New Zealand e ia whapea foi, ngā ruenga Samoa i le larolangi, tā lofa lava,
Ia e whaafelo i atu. Ia. Sungai. Mata itai o i fo i sa whao au i ngā ruenga Assembly of God New Zealand nei. Ia Dr. Iliafi e Sarah Matfaltua. Ia fia nei tai au. Ia i ele arofo le li. Whaatalo whatu ni sunga suita itai. Sunga ia wha manu peniata. Ia whaltua ia seu. Ia whaltua foi o le teu oloa o mtanga ruenga. Ia whaltua ia ani wa tātou mafuta. Ia arwa senga o whawhengainga le nei au. Mai whata whaitaulanga e fia. Ia o e whaione tātou mafuta le nei au. Ia le mamalu. O e ua poto mai, e whapitoa ar whatarofa i nei tai au. Ia, tamai a lupseli ai, ia le nofo alo, ia malu o re ai ngāri. Ia, a inga na lua, tamali i mawhaila unga o whaletua matausi. O tō malu mo tō whaingao le ale o i se tala. Nei se ses whamatalanga i au na whailea malape o le au nei le nei aso. Ai tātou talitonu, ia, o le aso le nei, o le aso ua whaia le li, tātou te ori ma tātou fia ai, ia, e mori mauina, ia, toi taimi o le tātou tina, ia, e pei ona iai le nei tai au, e whatalo whatfo ia, e le pa ia o Samoa ua poto mai le nei aso, ia, nga le atu le li, ala whatātou talo le atua, o e lava e fua mai a te oe mea uma ua e whaia e i ua te fōi a te oe mea uma lava i avi ia lo suafa e whavavau a wa o le mea lava leana e whaia i le tangata ina i avi ia oe ma ia maua se vi inga o la ua fio leli o lo mato wola o lo iou a ao le li. A o soifua le li e mātou e moni lava. O le tamau a inga ma le loloto le li. O lo upoto ma lausi le fanga le li. Ele ai se tasi na te masu e su e ina au whamasinonga. O wala e mau alunga. O lo fina ngalo le li. E lei loa peitai, e whai alo fina ngalo leli. E pei foi o na mātou iai le nei tai. O vi ia oelo mātou atua, a taiwa poto mai leli ie. Au na mai mātou umalava i le nei tai au. O toe sauninga o lo mātou tina. Le atua o na mātou tatalo. Lauanganga pei o na iai le nei tai au i lau whau unga e amataina ai le nei sauninga. Se ia o lava i lona whae uina leli. Mātou titalo whaamanuia, le atua, ia i mātou uma wailalo i fole nei fale, nisi o irungo au wala, mana tua fo nisi leli o tangi mai ala, o e sa nau mai le nei aso peitai, wale ma whai o na mafuta mai, le atua mātou te tatalo, ia anga le atu wha meise ma wha mawhana whana lo wanganga. Le atua iai watu ia te oe mea umai le nei tai au, o nolo suafa Yesu. Amene, ma amene. Aleluia. O le tato usu mai le viinga o le atua. Amu ia se tasi ua ia Yesu. Ua oli ma filemu.
i atu ia ioa e oti. Mai lato uma o e o ifo i le mea tāni mo i moa. Au i tātou nei tātou te whamanu atu ia ioa. Amen. E afua mai nei lava. Ai o i le whamavau. I o tau i atu ia ioa. It is not dead who praise the Lord, those who go down to silence. It is we extol the Lord, both now and forever. Praise the Lord. Amen. A tātou saui agar vi ingo le atua i ni taia. La fionga le atua, whai langi fōlaunga le tātou tina, e a tero lina. O le sa, pina finau e le ngata i te talo, a o lana fō i lea. Lea sa au ngai leni, o le vi ingo le atua. O malo o lo. A le alonga tu spai au tātou o e o lo ola matutoe. E ao na tātou whamanuina le. Mai oku na fōi na mai e Iova, wale se ina Iova. Iawi ia le suafo Iova. Tātou whaputonga le neitai au. O la tātou tūra i neitai au. Au ke vi inga i le atua. Whamanuina le suafa mamalu o le atua. Au au ia na ia fōi na mai. O ia toi a ina fōi lo na ia whamanuina le suafa o le. A tātou usu mai le pesa o vi ina. Si ia e leo rima i le neitai au, ma whamanu watu i le atua i le neitai au. Au ai te tau e ono mea lama i le atua. Rona vi inga e whamamau lama. Hallelujah, hallelujah. Praise the name of Jesus. Thank you, Lord. Uma
walo na pate nganya ya kuile maila ia leo ya bonmonia tatu sana ile. Ao fio ele tu e lo mafio ano pa ia. Vai sila mai le whanau o tamata. O sila ngona tu whaatasi le nā le nei tae au. O le anganga whaangaitia ma le anganga whaamanu. O le anganga whaatai le tua i lau fio. O no loanga le leima lo alofa le tua i o mātou tangata. A mātou poto le tua le nei tae au. Sauninga whai wiu le tua si o mātou tina. O le mātou whaaloalo lea i o luma. O no le tangata na e whaia i lo whaatusa. O lo manuia whaasoa lea ma lo manuia tatala. Lea ua vea ai ma whaamanianga i mātou uma. Whaafetai lo wanganga whaameise ma lo whaamawhana whana mai. Whaafetai fo i le tua le nei sauninga e te whaamatala loto le tua i o mātou tangata taito tasi. Tai fo i le tua lo upu, ina ia wha upenga ina ma wha malo sia, a wā le tua lo fina ngalo i lunga ia te i mātou. Father, we love you and we honor you. We bless you, Almighty God, this morning. You're worthy, Lord. You're worthy to be praised. And we honor you and we bless your name. As we come to our final service, Lord, of our dear mother, I pray, Holy Spirit, as you just bring peace and comfort, but also, Lord, you minister to our hearts. As you speak afresh and speak anew, that we are reminded, Lord, that there is nothing impossible for you. For whoever, Father God, who is far from you, and whoever, Lord, does not know you, that today is a day of salvation. Avele nei aso le tua, oi lava lo mamama ia te oi, oi fo'i le tua le loa wa fio, whawhetai le ava noa le nei, e whapena na whaafoisia ai le tua, ma whaasanga lato loto ia te oi. A wā whapena le ai se tangata le tua. Le ai se tangata lo mātou tamā. E mawhaia se mea iau noma oi. Ia vi ia lava oi le tua. O le swafa manu malo Jesu Keriso. A langa mai le whanau le tua. Amen ma amen. Ia le tua whaftai atu le sunga ile. Kainga mori, tāru sanga moria ele nei tae au. Ia, toi whawhelo i atu, ma whaatalo whatu, ia, nisi ua whaiona whaatoa i tau nuu mai, ia, le tātou mawtanga ele nei tae au, ia, ele swafa whapelepele o le li o Iesu, ia, whapena fo i tonu sio tātou ainga, le kalesia i manu asko nei, ia, ia le alofo le li, whaatalo whatu le nei tae au. O le avanoa siri ona maulunga le nei tae au ia le atatu sauni e whalongolongo i le afionga pa ia le atua. Ia fia le nei tae au e tuna hailo atu le tatu whailaunga ia o ia le o le sungele. Mataitai, Dr. Iliafi o Sarah, ia o ia le o le awala mai e le afionga pa ia le atua. Ia avis tatu patipati nei tae au, ia atu le walo le auna le atua. Morning. How are you? Li talo fatu le nei aso le suafa manu malo le tua tamale alo male ngang pa ia sunga di tai malo no fole tua sui tai malo no fole tua sengal komiti fa foil mutanga luenga kale sia fa potonga le tua i New Zealand tina mutanga luenga malolo manu malo. Talo fatu le nei tai au. Ile suafa silio Iesu Keriso le tātou wali. Talo fa pitoa ile tama. Fionga ia lupe soliai ma le whanau. Pa ia lava ile fio tupuola ma le matua ia tango.
Pa ia fo i o le usoli. La le ta i te lainga. Ia popo ma talimao. Ia ma upu ia te ole sa alfao. Anga le leile atua wha mawhanawhana. Ia te ole tama. Ia ele ngata i lea o le whanau. Pa ia ainga na lua ma sa mo poto i le nei aso. Te whatalo whātu i le suafo Yesu. Hallelujah. Ua whaia le atua le oti ma mea e whalaunga tā si ai tangata uma. God has made death the great equalizer. E te tusa le tamali I ma le tula fale. E te tusa le tangata awa oina ma le tangata I lea awa oina. E te tusa le tangata ma malu ma le tangata whatauwa. Death equalizes everybody, that the great and the small, the educated and the simple are the same at death. E le whailonga tangata le oti. E te tusa le tina ma le tama. E te tusa le whanau ma le matua. Amen. God has made death to equalize everybody. E oti papalangi e oti foi Samoa. E oti Lucia oti foi Saina. Everybody dies, and when everybody comes to the point of death, everybody is equal. Hallelujah. Lona lua. Wa whaia le tua le oti e whai mamapusanga o tangata. God has made death to be the answer to the human problem. O le tali lea le atua I le mai. E le cancer tangata oti. E le fia ain tangata oti. E le whanoa noa tangata oti. Death has been the answer and will always be the answer from God. When death knocks at the door, every need is met. So death is the answer to the human dilemma. Mea tātou te mawhatia ai, e mawhatia tangata ola, ai le mawhatia tangata oti. Wa te ao lātou mawhatianga, wa sau whangao lātou soifua, I le langi bea whai e ola mo Yesu Keriso. Amen. God is good. Hallelujah. I hardly say that. Hallelujah. Awa whaia le tua le oti e whai matali le o manaonga o tangata uma. Drug addiction, sex trafficking, poverty. Death is the answer to the human dilemma. Hallelujah. Ese la le vaaya le tangata I le oti, ese le vaaya le tua. O le vaaya tātou, o le mawhatia o mai le iunga, o le vaaya le tua wha maritala tu spaia, e siri le alu le whale le whaiai le maliu, I lo le alu le whale le whaiai le ainga, o le aso e oti ai, e siri le aso na whanawai. When God looks down, it's a different thing altogether. Au tātou la, e mawhatia au tātou loto. Ianga le maila le tua ma whana, ia I tātou, au tātou whia ngai ma le whamawai, ma lo tātou tina. E leila sau me whai leoti. E le ma whai ngai whia ka whamana mola se sau kai hao. Hello? Langa le whai mako whalawalabe. E le ai, you can't resist death. You can't bypass death. The only thing you can do for death is prepare. E mai le tua le soifua o tangata e saunia I oti. O isi lai papoto e ola e male e oti. Hello? Amen. E tonu lani manatu o lau tautalanga. E le to langona mai lo leo lo matua le la wai lunga, la ufa longo I pese nga angelu. Ana te fa fonga mai. E tele la mea e fa te tau le oti le tu spaia. Ai oto mai na rinai.
mea moni e fsoswani a te oe mao, a o tau soifua ma o tātou wola i leo langa le nei. E mana tala tu spaia, ua tō fia tangata umae, e tasi lo la tau oti. O lona winga, o le oti o le tofinga. E lese tofinga na whai le tau wainga, o le tofinga na whai le atua. Ua tō fia lai le atua tangata umalava, e iai le aso e te oti ai. Pe te poto, pe te le poto, pe te malosi, pe te le malosi. However clever you are, however wise you are, however strong you are, fa maritala le atua, e le aso te oti ai. Ai oti la fa mai le Solomona, e whano no uli tangata malosi, e peo le toa ua ngaulo na tua sivi. Po le alo malosi, fa maritala tuspaia, ua tō fia o e kioki. E mawhaila na tofi oe te mataipe te whaiwhi au po la lava le tofinga tofi oe. Awa uma whaina tofi oe le atua te oti. I want to tell you today, one day you're gonna die. Hallelujah. E sauni la iai tātou. E ese la le oti o le tangata foile le ami o tonu. Ese le oti o le tangata foile le taa. Kele kaka ai la long US awa le langi le se langi le ko wainga. Kele fai popo a o nga sa ue alu le langi. Hello. Are you okay? A maile tala le fai fi au. O lai fai le maliu te tulou. O te lei lope e tangata o le nuu lea, o le i. E le taua tua la le ngō le nuu lea i ke wa kongi au e sesi. Aina pula le tama i rona ola. Ona whaila lau ngā le whaiwhi au. Mai le tala le whaiwhi au. Pawhetai le mai au ala mai ei le fina ngalo le tua. Ai nofo le whaiwhi au toi ina, lai nofo mai whaitu ino malo lo man malo. Anga kua i runga o ka malo mai. Ka pungi la nguku. E lea le fina ngalo leo le tua. Hello? A whaila o istanga tō nuna. A sa ule ka kalango pēa Ke le ka ua kua le mes. Hello? A lai sa whaile ta malo a whaiwhiau tō ina wa lewa nanga lue. Ai whono mai le tō ina le whaiwhiau lai kiki le launga. Au ale whapenga au kala. Ta puni ai le no tau tala. E leo le fina ngalo leo le tua pula le tangata. E le se ola le tangata le ola le tua. E ke le ka la e sa ue langi. Langa le se kou langi whamu mole. Hello? I'm not rude, I'm just trying to tell you. Langa walu le tātou tina. Ola walu langi. E le ai se fai longo vesida non whanga lang. La maletala tu spaya. A e ola mo ke riso e manuia lo oti. O le oti manuia la le maliu lo makua lea. A whawhela ka kou. Hello. Maletala tu spaya. Wa tō fia tangata uma e tasi lo la tō oti. Ai oki whaalua la oe, whakaria oe. Ai tasi lo ti whamele atua. Amen. Wala ba nga mga? Pwede si mga? Malatala tu spaya. Ole fili, ole toi fili e fa umatia. Ole oti lea. Ole oti la, ole fili ole tangatola. The last enemy that shall be destroyed is death. Death is not a friend. Death is an enemy. He's an enemy of families. He's an enemy of the church. He's an enemy of God. He's an enemy of man. But it's an enemy that shall be destroyed. Ole filie faumatia. E malia na tala le tua e whatatau le oti. I le fili leo tangata. Mana tala le tua. A whai te tari tonu ia te ia. E ui ai na oti ai le oti. Hallelujah.
If you live and believe in me, even though you die, yet shall you live. If you live and don't believe in Jesus Christ, even though you are alive, you're dead. Hallelujah. Elua laot. Mua, yele condition ngaka kaulot. So you're going to die. Talanal to spaya. Pola lamana malosia teya. Yele asoe. Etiotiai. Aisha. Ua tu mata manga le tuai to tonu lo soifua le me tawulot. God has put in the DNA of every human being a thing called death. It's part of your life. And even though you live, God has put death in the DNA of your life. So one day you're going to face death. Amen. Ela malasioti. Ole fili le fa umutia. Ole oti. Ele tangata ngai le ufa Samoa. There is a person called death. It's a being. You are a human being. God is a being, and death is a being. Ela le persona tawot. O le ngoanga o le ngaka lea la ngai le isa upe fa matala I fa Samoa. E yai le person e ka woki o longa ngoanga nga. But mai la Yesu ai ola moia, you will never see death. He didn't say you won't die. He said you will never see the face of that person. That is the last enemy that shall be destroyed. Ai okila ai kele loa le tua e pupula umata ile persona lea e pupula umata ile kangaka le ngo oki na mata mai e tena yo mai laso ngai o langa mea ngai fai e fasioki kangaka e ave eselo na nganga mai longa kingo ai a oti le tangata mi otonu ele ave se ele mele lo nganga fa maletala Paulo. For me to live as Christ, to be absent from the body is to be present with God. You die, but you will never see that person. You'll never see him. No tilala salo. O mai angelua. Ale tua. Avela salo. Ai saul ngakalea. Pole ala lo fia koa. Ai ba ai di gakalea. Hello? Pa maila tala tu spaya. E ki maila le usolea. Hello? Ila sol fangua. E ngā ka ngā kai ma whaia ki ila sol fangua. Ele tia is a condition called death on a horse. It's only a person that rides on the horse. Pa maila tala tu spaya. That enemy is going to be destroyed. Aole toi fili la. Aoti la tata meton le se fili. O manga ia aoti kata meton mai. E siri la so oti aile. Aso na fana wai. E siri le ole mali o terafina le ole fasikako ainga hello. Even though we're going to eat after the funeral. Aona na kamiki Samoa. Leola le mafau ia fa pea ia pula ia leola. Ai ma pula o maka. Hello. Ia ila la so tongi ia le tua le kangaka lea. E tongi le pafi. Ia le wole lila ingo ia seoli. O seoli o le no foanga. O seoli foi o le persona e pe al kamalo lea. E saura ke malole e babai e selo nganga malo kingo ai muli mai langa wola se ori kongi o se ori. Hello? E malta tu spaya. O le ulu fale mai o lo fionga e pupulai lo loto. The entrance of your word gives light.
I hope that your heart has been given light. It gives understanding to the simple. Hallelujah. Are you okay? Ei la la so tango ia su ke riso kongi le ko lua le pafi. O la so la na fa malta tu spaya. O le fili lea e fa uma ki le so nga. A le fili lea le ai ngai. Ai le ola la moleli. Hello? So there is a condition called death, and there is a being called death. Avenela wala mole tua. Otherwise, that being, hello? Hallelujah. No chila ia. Ya la salo. Ele vai te mi foleo Mose. Fa pera lo qual fa mole ala sunga ponga fiel kuspe. Fa mele tala apera amo ile mau. Lailu ngā Mose. Luna winga e whaile mele ngā ele ioti Mose. Lailu ngā Mose male au profeta. Na oti lale mau oa. O lai ola Mose. E o mai ngei a. Lai mule mau oa. O mai ngei a. O lai lau tu e tu Yesu a lai mu wal mau oa. O mai ngei. Ai leo le pafi la ngā. Ele acha kongi, ele me ngā kongi whakasi kongo le pafi. E matau tia le whaona tanga. Pea avelo wola moleli. Maltana tu spaya. Wato fia le tangata. E ele acha te o tiai. It's appointed unto man once to die. O ngā kākoula, al kele your appointments. Appointment lawyer, appointment male for mai, appointment malea. E ei lau appointed maleoti. O mga whai, e kele I whai ala ngā whai ereri. So one day you're going to have to meet that appointment. Makara kuspaya, it's appointed unto man once to die, and after that the judgment. But may maltara tuspaya, the last enemy that shall be destroyed is death. Hallelujah. But may maltala tu spaya, e sili ile manatu o Yehova, le oti o le loma kuale. E sili ile manatu o Yehova, e ui lava ua, tofia o e te oti, e ui o le oti o le fili, ai fe maltala tu spaya, e sili ile manatu o Yehova, le oti o le tangata ami o tua. O le oti la loma tua lea. Ele makua sili lunga. Hallelujah. Ai tilo la tu spaya fa samo, fa mata tu spaya. O le fatu tua fa mo male lofa. O le sili o name o le alofa lea. Fa mai mata al poto Solomona. E sili le poto. Ia mau al poto, ia mau le tamai o me uma te mau e mau mai mai Solomona sili le poto fa mai ia Paulo sili le alofa. Ai fa mata tu spaya. O le mea sili le tua. O le oti o le tangata ami o tua. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Hallelujah. E le leila le upu Samoa lai whaonga. Langa e muta le tala le upu. Whapenga wha le upu Whaperitania. Ma le upu Whaperitania precious. Ma mai le upu Samoa sili. O le upu whae pelu lai whaonga, pe ama le se fulu upu e whamatalai. Le matautia o le soifua le tangata na ola mo le tua. Le aso e oti ai. Whae mele tala tu spaya e tā ua. Whae mai e taunga tā. Mai e matango fie, toi malamalama, toi pupula, toi lololo. O upu ia e taunga whai e whaa. E wha matalai le upu wha e peru le tasi. Wha mai e taunga tai le tua le maliu lo makua lea.
e tāua i le tua, e matango fia i le tua, e malamalama o le tua o le malamalama ia whamai, i le manatu o le tua, e malamalama le asonga maliua ilo makua lea, o lai pongi sa ka kaua le manatu o lunga, e malamalama koe pupula, toi taungata, toi tāua, toi sili. E leo whai mai lantu spaia, e siri le maliu o le tamali. Pe siri le maliu o le whaifiau. Na. Ma ia sili le maliu, le oti o le tangata, na ola mo le atua. E iska mali i lau te leilo le atua. Ala unga mai lako iki ko uru lalo pau mulio, halo. Sumai lau sunga i le, mali atoa i lau talanga atoa, ma lau whala no foa. Pai ia inga sana mawala i bao, ma le foia li, ma le matua o wha mausili. Ala unga mai lau makama kaukia, ai a oke le, halo, anga oke a pupula. Fa mele tala atu spaya, e matango e fie, toi malamalama, toi pupula, toi lololo, halo. I le manatu o le tua, ia nau loto i mea lololo, o le manatu la le tua, o le maliwa lo matua le, o se mea lololo i lunga. E lololo i le tua lo maliu. Fai mai o se mea e matautia o na talaanga. E matautia la talaanga o le maliwa lo matua lea. A ave tala o le maliwa lo matua lea. E le ngata la na ave i Australia ma Samoa o sungai whengainga o mai ainga. Ai na ave i runga. A pea i angelu. Dad, Terevina is coming. What? Light heaven. Langa e pupula i lunga, e malamalama i lunga, e taungata i lunga, e tāua i lunga. Fa mai e mamalu. Samoa e mamalu. O alane me mamalu i le tua. Langa e mawhai anga fa mai mamalu ai le mamalu. Mamalu al tātou vaaya le mamalu le vaaya le tua. Ai fa mai tala tu spia, ina o maliu lo mo mai mamalu lunga. Mamalu. E mamalu le tua. E mamalu ai, alo. Ai le manatu le tua. Mamalu le maliu lo mo kua. Aisha, langa o tangata mi o tua. E mai o se mea e mauanga ta. It's rare. Ai o le mele fa mai tala a Solomona. Wa nuti le kate le vaipuna. Wa taele i puaulo. Wa ngau le meta vili le vaieli. E ngau ale meta vili halai vili alo makua vai. E vili amo la na whanau molo na inga. O la na whanau ma whanau ana whanau. E ngau ala le meta vili halai ngau ale vaieli le menga vili ai vai. E nuti ale kate le lo makua. Ala e nuti la vai le vaieli. A ofa fine fo ia i se sae e utu vai. E a pisi la le kai au vai o le tai au ma le fiafi. Nana na saule fine sa Maria le uli. E sau nga o ia langa ele o le leilo na o langa. A sau feilo ai ma Yesu. Hallelujah. E le mana o la mai si fa fine langa e fa Yesu fa fine o na tala. E o mai de tai auto e o mai le. A pisi la le utu ngā bai. E feto ai kate alo matutua. O na nuti le o le kate. Ai nuti le vaipuna. Nuti le kate alo makua lea. Ala e nuti ai le vaipuna. E ngau ale meta abeli. Ala e vili a vai e feinu waila na whanau malona aina. E mai mara tala a Solomona e tae le i puaulo. O le mea matautia le mele o le aulo. Pe kae, pe momomo, pe te tango e sasa i se sa mala, pe te tango e vili ina i a whai mapauta, e le suia longa value. Pe momo ale aulo ele suia, pe ta ele aulo ele suia, pe ta ele i puaulo, ele suia lava lo na tau, ele suia le tau lo matua lea. E uia woti, ele suia lava lo na tau. E ola na whanau, ma ave ana o onga, take her memories, take her values into their future. That's why the Bible says, it's rare. Whamai he ananga tā, toi taungata.
O upu ia e tau whaamatala ai, i le ngangana tātou, le maliu o le tangata a mi o tua. E mailo le tala tu spaia. E sili sili. E tau ngata. E malamalama. E pupula. E matangofie. E tāua. E anangata. I luma o le tua. Le oti o le tangata a mi o tua. You are appointed to die. The last enemy that shall be destroyed is death. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Tō fia tangata uma tātou uma, i le aso tātou te o tiai. O le tō e fili e whao mati o le o tilea. Ai siri siri luma o le tua. Le oti o na tangata a mi o tua. Amen. Ia, ia le tua, whaftai le fionga pa ia le tua, me tu e wha mawhai au ao nei. Avesta tau. Te loa wha manuianga i o le asol nei. O le fionga pa ia le tua. Ua tātou wharongorongo whaatasi i ai le nei aso ia i le tā ua o le upua le li. Ia, e moni ia le fionga pa ia le tua. Sili o alu le whale o iai le whanoa noa. I le alu le whale o iai le tau saminga. A wao le unga leo o tangata uma. E mana tua fo i le tangata ola. I lona roto. O le tātou poto whaatasi le aso nei. Ia ona o le tumalo o le tātou tina. Ia te revina. Ai o le whamanianga lea le atua mo i tātou. Ua tue whamanatu mai la fionga le atua ia te tātou. Mele le whai mai ai le poto. E sili le alu le whaleo i e le whanua noa. Nanga i tue whamanatu mai ai le atua lana fionga i tātou. Kako ke le matua le atua pia kako oi me whai pā ki ma whai kausamia. Ai tue whafangu mai le upua le atua i tātou. E peifo e ona i ai le nei tai hao. O te whamanatu mai e le atua lana fionga a o soifua mo tātou wola i le o langa le lei. E esen maa ngai on mon meo le ola soifua mo le finangalo le. Ia le atua. Hallelujah. Whaftai le atua i le nei tūla. Moli lau whaftai le atua ona. Sa ova ai le polkalama e la loifua ua moni mau. Ai le ua sui mai. Ia. Alu mea tonu lea no mana o ai. Ia o pito i le upo le tua. Hallelujah. Ia lea ua whai al fini ngalo le tua. Moni a ta ina i tātou le nganga o le tua. Ia o ta li imwhanau i tātou le tua. Ma lo lupe soli ai. Ia lea li. Ele umisa o. Tala awa o te iloa wa umatu le upo le tua. Sili o ni tāua o au. Na o lo o moli mau. Ila mamafutanga. Se tasi o le whanau whaleanganga. Po le afionga fo i ole. Hale tua. Lupe suri ai. Wa lewa le nei mafutanga. Te ilua e malanga mai la ua i Samoa. Ua mato mafuta ma upu ma pesi. Whaftai le atua i nei mātua malama o la loto. E le i o mai vavao whanau o ne i o mai le loto. Aina o mai tutu mai tua o la whanau. O le tina lea mala mamafutanga. Te le iloa pa wa iei se taimi wa o wita. Te le iloa fo pa iei se taimi wa le fia ia te au. O se mafutanga ma whana. O te tā ua la mamafutanga ma ia. Pai mai Yesu te ele ta ua o tau o au auna. Ai ta ua o tau a o wau. Ai whaailoa umatu ia te o tau mea wailo o loto. Whanau le a inga la o tau mori mau le po ana po o te whape atu. Se ua sao, ua tonu, o moni lava o tau upu
i winga o lo o tau tina. Se tangata anga malu, se tangata foi file mu, se tangata loto maulalu. Se ala ngona sona leo ia mātou tala noanga mea tina ai ailo na loto support mea umai whai mo le ngā luenga le atua. Io e sa o alfa nau o se tangata ngā lue. Se le vina, te le whaia se upo pepelo i luma o tangata, awa o lo o sila fia le atua la tā mafta. Mātou e kale sia. Ua lewa na whaile mea ta o le whiriwhiri te talo. Tofu al tina mala nei tū la. I awea i awana i motu. Tau awe pea mātou talonga i le atua. Ne ua mātou i loa. Le ai ase i se mawhai o na whaia ngā ruenga le atua. Se ia vanga nā lona lava mana. Se le taimi o te vili atuai, ai whai mai, le to a umala o talo sanga. Praise the Lord. Sa o lavala na whanau, o se tangata te talo. Whaftai mo le upu, ea, sili le atua, le oti o na tangata ami o atua. Amen, te amene, i le upu o le atua, i le nei whaftai, fo mai, mo le upu o le atua. Whanau, a inga, a o iaia seisi to tasi o tou, o whaatamala i le atua, no o whaapea atu lea, o le lotolo o tautina, ia o tau maua le manuia. Whai mai le upo i ane, ta upo tolu whai upo i wha, ia ise sina tau loto mai. Sili i le manatu o na, thea. Ile aisa o fia e sili le nei. Pea o whaalongo sa vavali la o whanau le upomoni. Te ilo o e fianga na lo o tau tina. Wa alu ma le fia o tau uma o e sa ili le whaalotanga whaapea atu suafa le li tūma wai se ia fio mai le li. A wā finangalo na o lo o tau tina. Ia manuia le suafa Yesu. Amen. No yatu le la. Oi. E leo se whanoinga o le whatonunga na o mai au. Yeah, I don't want to take away from anything that's been said about Mama Terevina, except to challenge your family. So Mum shared about the prayer chain that we have. So Nana's time was 7 to 8. Can all her grandchildren shout out 7 to 8? So if you look at your time, and there's some time there between 7 and 8, and you've got 5 minutes, 10 minutes, please add on to Mum's prayer time. Amen? And on that note, whamulmole tatou ainga, e nau e toa tele tatou, pem whaun tatou tū lai e usu whaatasi tatou pesele mo tatou tina. Amu ia e whaatalitali a Yehova, please. From wherever you are, just stand. Thank you.
Whatalofa atu le, paia maulunga o le tātou mafutanga, sunga le taitai ma le whalitua, komiti whaafoe, sunga le sui taitai ma le whalitua, le ngata foi leo le whalitua o te oloa, whatalofa atu foi lau sunga takta, le afi ma le whalitua o mwhaion tātou mafuta, ma se foi o paia maulunga o le au whenga ruenga le atua i sunga i whaafengai ngam whalitua sa mo potopoto. Sina suinga la titi a leo tātou porkalama. Ona o le e wha moe moe. Ieina i o a inga ia na misi atu ana pō.
Ia leo te vai atu o lea pe o lea lava le tātou taimi. Lea la o te wala au atuai le whalitua ia fono lai titi malu. A uma ia fono lai titi malu o na so mai lea ma se mori mau o le ainga o Terevina mai Salani po Lalomanu po Vavai. Tasi lau tau awanoa whai lau tau whiwhilinga po oisa ue whaile se tau tau mori mau. E tasi whaile awanoa tu inatu i lo ainga. Ia oise si o tau e sau e whai se tala. Ia e wha maruru atu. Turi tātou taibi. Ia la wha mua mai roa ia. Ia fono lai titi malu so mai mori mau ia sesi o le ainga o Terevina. Sesi o lo ainga. Ia ona wha i ua turola le i la mori mau. Haftai. Ia, a pā mai se pat tele nā vi i ere ro whale atu. Kai, ia. E ui lawa ina o sa wali le wanu le ato le uti. O te le fe lawa se me lea. Awa o e tas whaatasi mau. O lau la au, maloto tu. Wha ma whanwhana ina ea. Amening. O se whaatalo whaatu. Ile pa ia mal mamalu wa fia ile to sauninga o le faritua ia Terevina sunga e whawhengainga sunga ile ta e sauninga ia ma ave ese ile e kalesia a inga na lua o wo mai masani wa mawhai o na tātou poto mai le ne tae au. Tātou te mori mauina le toe sauninga o le whaletua e a Terevina. Ia po o le uso o se tama foi i lo ne tina. O au o Rosalia usunga fono le titi mu popo mil. O te fia whaia se mori mau i le mātou mawhtanga ia ma se mātou ainga ia Terevina ma le mātou ainga. O te nofo tāne atu le ainga le se iwaian yes ngana whaingo fi. E na ole to alima lava tanga tol mātou ainga. Na o Vailuanga, ma mapule olo, ia masiala whanau to olua, o Terevina e matua. Ia marona uso ia mawhtanga e la ititi. Ia male taule e lea la, o le ainga, o mupopo. Lea ua manu nofo e teimi lea. So di mai loa fa popo tu lo ma e o to ono e lo se mato ainga pa wale o se mato ainga sa mato ma futa mai ale amta e o mai lava ina to nga solo atu se mato ainga ma o fa ilangi folo ia ai le lava so to ne Terevina. Ia wato e ala to o le to o no el mat ai o le e fie fai se mori mau e winga fo il mato maftanga pe ona fa fonga el puan pu moli mau el fa na ia o se mato ai ele o se ai e sa ngodima o se ai e lima vai so tasi le na whainga aluina. Na o mu popo na wai tei. Sa ave pasia. Ale Greyhound o le maile. Ia o ina ana maua mai e so an. Ile mātou ai. Ia atoa fo e mele.
Ma le popo le sa ta ua na po le fionga ala i titi. Mu popo. Nena le sa susoani se matua inga. O le fua mata lea e ave peta e vai aso wangalo e tau. Ia o mena le sa matua whaia masi whanau ia tervina ia mamafutanga. Whai se matua aso popo vai ane le malo le atua masauninga pai. E ave e fua. E mawaisin se leni whaatawai. Ia matou mea fwoi e whaongai e so uma. O le nāla popo e oe ave. Ia pena se pulu mantupu. Se leni me na mau e na vai taim. Ia paua nei o me la vai. O se karasini. Mo le matou moritu. O le suka. Masima. Wasimoli. Ia masina e lengi foi a maua. Ia vi ia le tua whaftai i le mea ilana fōa i le aso. O le o langa la le sa ola mai e se moto ai. O se a inga i le sango lima. A inga e vai. Ia sa papena na so ani foi tau singo a inga tau tua le a inga. I mea whaamtai me tau singo lai. A toa fo i manai whanau i o lai ti la ua i la onga. Wapena i o e whapupu o toi se mōli mau. O leo langana le sa tamu whai e lua e a mai ia mawhtanga matua nofo i a pia. E su e senga rui ngai. So ani se matua ai. Ia ai mo se. Lau su e mo se a wanoa ma i nei ni usila. Se iau mai ei, e whaasosolo mai ei se mātou ai. Ia, awa se manuio o mātou mona e mātou whanau. Ia pēla o le mea nā leana manu. O mai ei lo mawhtanga ni usila nei, manu mawaila ngā ruenga. Ia, whai pai fo i maleli i lea, o leone le sa palan mo mawana po. Ia, o inala le sa. Whaamanuia i nai loa i sa matu ai. Ia le taimi po ele o matutua ia whanau sori ai me televina wa o mo nufola ua ia whapena ana whaasosoro asu se la whanau lea ia pia no nufo ai whaawawa lea ongo. Tu se la o lau whanau lea sa matu mafuta ia pia ma onga ia pia. O upu sa awa. Ia o pesi, ia mafono. La tau ia le sa mato nofo au si au vaenga la isia. Ia sa nofo ala ua la tau tua. Ia masori ai ma te vina. Ia wawale ai ni matua. Waluanga ma mapuna. Ia o le mela na lea o faso solo. Ia iloa. Ia si o mātou whanau ne. Ia leo, wa aia ana pōle, whaamanuianga le atua se mātou āinga. Ia le liwa, a mata mai le to aunu. Ia a okas to a tele, o le mātou āinga o to a tele whaamanuianga le atua. Ia i mātou. Ia vi ia le li ilo nā lopa, longa anga le leng. Ia o, āinga na to anga o ngā mata. Ia awa ai ele to a tele ne vai teim. Ua mutua to a tele nau se masua. Ia o whaamanuianga ia le atua. Ia pēla o se mori mau atu le o terevina. Ile mafutanga. Ele o pei o na mori mau ina. Ele o stangata e tautala. Stangata po na o le ata. Wala le tala pa na le ata. Ele o tangata whai atunu whai mailo sta. O na uinga ia e lo to maulalo. Ia e lo fo i se ma whanau sa. Au ngā fo te pina mawhtanga sosoani tau singa o se ma o whanau. Ia pei o na moni mau asu la le te pina whawhetai tele roa rofa. Ngā roa wanga le lei. O lua mawhtanga tau singa.
soani fo e tausiga o le mafānau. Ia e mai se fo'i o le tauatina aina o le tatou wāinga. Leo o tatou wāia le whaamanuianga le atua. Ia o le viinga lava e fo'i le atua o le o whaamanuianga. Ia pe o se mon mau atu lea whaamanuia tele le atua e sunga i taitai, sunga i whaapea ngainga o paitua. Le mamalu le ekalesia a inga na lua. Ia ai mai se lava o mai masan. Ia whaamanuia tele le atua ia te o sou. Whaamanuia foi le atua le a fionga ia pesori. Ia maua pēlau na lo tele. Ia whaamoimoi le atua. A tō no whasauni ia te vine ia maania o na mōli mau ia wai sa tōnu wā. E lai sa o mōli mau o lona ia le au nang. Ia arofangi e le atua la o fianga sori ai. Ia maua pēlau lo tele. Ia mai sa i po o le atua sa tō sauni uni. Tā so tele loa le teimi ma le tu aso. Ia e wala au mai elu tā so pao. Ia lo whapena on tā tō sauni uni. Pai ia le atua ma ne porpola ne aso. Ia was ngai o so sauninga fa manuia tele le atua ona suafa o Yesu. Amen. Amen. Ya, na sina upula titi ale mo boansi. O longo ton vasamana i Johnny o mo popumila o lo langa mai o la titi mai. Ma maftanga ma anti. O se tangata lo fatele mai o la u teltale tau sa o la u teltale pa vai maturinga malato ina tu di solo avata mo po fasia o pe sa ia o ke sulu ia ke vinga e fas isa sa fa ka siba o mite vinga nga talo fai pa te vinga mo o ma ta o sa e fai mo le o le lo langa manuela malanga lo fate ya nana ma ansi berkonya fat ya Whakalo whakule, le pa ia o le kako mafukanga, le pa ia fo i o au ngā kofi le atua, ia o keilo pa ia o le ngei aso ua uma o ngā sāngoa i aile i a fionga i a. So le ai, o lo ingoa o misa kuilo makia i fonki, mua ngā o whamarulu aku fui maongo ma fonki i bawai, whapea fo i lalomangu. O warango o kura i mai se kulau wafu i maongo malpai o le whawai loro le pai o le kako mafukanga. O langa o le anga whafufonga masila fia le kako mafukanga ang po o le kuka maa leo o le kōwhinge lea. Le ia i lalomangu masalangi ma wawai. Mea leo ki wha malulu aku wai fui maongo ma fonki wa wai malarmang. Le ku mai se avangoe se i kaukala koe ko inga le kuku aku i longa kingo a kinga. O ki karikongu fo i o le koe kele se mori mau alu ko inga. O longa kingo a kama lea pe o ka uar kaimi o sola. Ia e au fōi anga sila fia ele pa ia o kako mafukanga. Ia songa ia piko i longa kingo ki ngā. O le afionga ia kui konga makoe po o le kua whinge ia ke le vinga. E kupunga mai fōi salangi. Ia a kongo o le sila fia e le kuole a inga. E kupunga mai le fui maongo pa o i salangi. E ko o lua le whangau a pa o i salangi. O ai fo i o
o vao i ngai. Ma whikai, e makua vao i ngai. Ai lai kiki whikai. O ngā whai maile o fui maongo. Vao i ngai, ngō fōo i ngei whale alili. E kausi mā ua. A o e whikai. Saunga e aru i au whanga. I le ainga o rau ki ngā. E ke kau kua i ai. O loma kua lea. Se ka i lea ngā aru i oi. I au whanga. Lai kiki. Malu i a whale alili. Wha mai a pao. Sau whika i ke alu e uianga e lai kiki. Ai ke malu aku ngai whale alili. O le ngoa makai ngā marikupuanga. O le loma kua lea. O whika i lea ngā aru i oi. Whailanga usunga mawai le loma kua e ngoi a suluo. O suluo o le whafonga mai a whanga. Ngā usu i ai kango maunga ngai. Ngā iei le o whangau e ko rua e makua makaio. Ai lai kikia e kupunga mai ai i a kuen wharawa. Ai lai kikia ka muka. E kupunga mai ai le lo makua le kuen marau lea o le maso kanga lea. O mori mau ma le o langa ma le ola au au ngor ko finge lea. Ke le ko yo o ai ai. Ma lava lea e whamari e inga ai. Ma o karikongu i mori mau. E a maka mai i longa loko i whare. O le fo e mori mau le kāresia. Pau au lea a o iai i le kāresia. Le kāresia e. E mongi e poko ar kau kai. A e le a kōlea kuri o wā. O lea au whaafitai sunga e au aunga mali whalekua le mori mau ora. A e mangkofo. O ngei e kāresia e ngei ngi usila. Mea lenga whai mai e Jesu. E iai a le saikomare ki kāngia. A o iai se ku o se savari a le lo makua o se kar. Ia wha mole mole. Wha mangaro le ko finge le ko whianga ai mara ko e kāresia. Aru mai angi o ngā wha kongu. Ai mai ai alo fingalo wha kerisiango. Wha mangaro e ko finge lea. A o iai i le kāresia. Ia peila o whaiaku maleanganga whaaloalo e le koe o aso mori mau sesi me o leo whaafonga le paia o kako. Pau au lea o se whakuanga i amasio o whaamalosi i le afionga i amurio o i a suriai ma ngai ale upo le atua le ngai aso. Au e ki whaangongoa, is plenty fish in the sea. Pau au lea suriai. Au e ke whaapoa mai au kua. O lea sa wha longo le i se mori mau o se kasi o whangau. Le ua uronga i se lo le angari i se o kua whingi. Sa wha pese upo se whai o lo tina e se le loko alofa. O anga kupe umai fowai. Whai. Ai sa wala mas whai kawale kua awa e umai sori ai kupe. O lea la kupai aku e moni ale upo le tua. O le kama o kumai ai se ngale lei. E ke le koe mau, peanga o whai koe plenty fish in the sea. Ai ke le koe maua se fish whapea. O le makua leo ai ai lau a fionga mau. E se longa o le kupe koa koe vālea leo lo makua i. Ia ai whaftai mo le pai. Ma il pokare ile a. Oia, sei. Ia, whaafitai lawa mo lawa noa. Whaatalo whaatui sunga ia wauna ne tua, e maisele tina manu malo. Ia, sunga fori tai man fori tua, sui tai man fori tua, ia whapea fori sunga ile. Tai o le tu parangi a i le afi man fori tua, ia maise fori le. Fori tua le, te oloa le, e ka le sia. Ia, mase Malama angalo tangata ia. Ole tua ao o lupisori ai. Sa usa tua umu. E lon tua fine e ngoi a feleni. Ia. Ole o matua la nae.
sa whanau ia ta mawa. Ia na oa wale, ta malu motu le, ta malu motu le whanau mai au. E leise, tua fide leise, ia ole, tua ina leo, tua umu to tele ia, ia na yo nalo, ia au leo, whai e o masuia tam o le tina o te tuel la ia tua, i romo ala ainga nei, na amata o mato nofo, ta nofo aia, lau o tu sau, lupsori aie, te taua o uso umaru ta maa e fo ia le fionga ia sa usa tu lo lala mai tua ia le o lawara so na malo si e fionga e fai san upu ia a nei tu la ia e fa o winga ia televina e topea e le ile o soli ai ia na sian ata lava ma ai se ainga manuia, se ainga televina fua isa sa le leana o onga tai tonu uia stanga tai sa le le tu malo tai bile o tasi ale tu malo le pata atu sa onga o ia ma se tasi mai tai le tele o vai ni wa sin kala ia ai o ia la uta nu mai tai na fa ia onga ia ufa ngata le lupe sori ai ia ona o le sailana ka lengi o le ka piango il mako u fango pese ia la mosa ia ila vai e male loto kele vingo o ngai oso mai a mai ka ia ka fokala piango ia pela o ngale ngaka i lo male o nga ia ka wasi la file ile i dia si wa sa ka bideo nga o ngai fo ia dia file ya faftai lava mole to wa fio mai wo ma e foile la so tina a televina ai fa manuia to ale to ya ona le to ya mo to fole to ya mo se foile pa ia male malu sa mo poto ya ai mo se foile ole tupu mtamani o se o mato fio anga mai au fanga o wa fio mai ona fia mole mo wina la so televina ia mo wa va mo le fa alo fa tai tele lava wa fo Yesu amen wal to vala o tu al to finele na sa inera ya sumai la 2 minute fa mo ona fio mai lola le o le fio nga fatasi a fui mau no ala o le wa fio mai e ona so lola le mau na le 2 minute fa mo mole va mai Mais c'est parti, Mollet, tu vois. Ja. O te amarurua tu a te o tama. Sa whakatkari a ngafi a leo. Ia. E whai se mori mau le tina o televina. E le lava se maa mawhitanga ma tina. Sa no whala uai o le a inga o televina. Wanga ngalang whangau e masangi o kui o ia. Ia. Ia o kere vinga o se tina lofa. A o atu fo i o ma. Suri ai le matou fale. Na le ata lava. O leo te whaamaonia ia mori maua lan whanau. O stina lofa. Pero mea na o savali mai au te fia mori maule tina ia televina. E le lava se maa mawhitanga ma televina. E tele lava i o le ainga i lona ainga. Ia, le si mea o mai fo i nei
Le toi wheloa ia Martina o Televina. Ia, ele umise molimau. Ta sanga atu ate o tama, ia ina matou pese pia. Usuina e wha mawai ma tina. Wha malulua tuai vavea. O mai umal matou a inga lenga mai Samoa. Tai e tawai. Tawai su mai lau sunga le awao. Mātou pese o mole silefia ua tausanga nei o tusi upu. Le la whate tai mei tai. Lefta mai tai tai pese o pisi. God is good. Work up on this. Monina mo matenyo la wa ngai. Oh,
Whia mai ala ufionga, fui maono. Ia leli. Ia, whaatalo whaatu e nei tae au li soa whapele o Jesu Keriso. Ia, whamalulu atu. O tau sama whai ngā, whaatala lelei, whaale atunu, nunu atu whaatini o tau sala. Ai se whaisina tala i se uso lea, langa lena 2 minute. Ia, o au, ia nau tau whafonga i lo ngoa. E uso mata maa. E matuole tu au, televina pito ai lo tama. O wawai masalani ia ma fasinumanga masi uso. Na mawai le ai ngosion tina. Ma te whelua e iaso i e whalavelave, se rongo whalavelave to a ma te whelua. O le tausanga lente a sa malanga toi sa mua, sa. Ma whelua i ai, vili ato telefon mo te whelua i mo, ai le to e fo i mai nei. Ia, e whelua i ai roi mata. Ka maa vai fo i roi mata, ma si uso. So ma fau pe ai se a meu pe ai. O si ona tua ai. O lana pele a o si ona tama. Ia sa o lele ia moli mau e ata na le ata loto mau lalo. O le bua maso ma som felo ai ma min si felo nalo lobe. Ko matain mato ai sa mo o se fia ia lo loto na o te alo fatele e so tamai tu a televina ia man la malanga televina man fo ia tu sa ni ngot sina malo fa lo te lava so i fu O mai lunga tato o fai pese na le lua minuti o la mo mau suro mal tato pese fa umal tato sauninga. Wa uma na fa talo fatu le paia mau lunga o le tato maftanga nei taiao. Sunga I fa fengainga tai mal foltua, sui tai mal foltua. Fa talo fatu fo I la sunga liafi mal foltua o mau lunga nei taiao sumai. Ai ma se foi whaatalo whatu se o tina whaleanganga waepa. Ia ai ma se foi o le paia ma le mamalu o leo whengaruanga tofi a le atua. Televina o lo naso whanau, e o le nau o tau si sida iai, la solus fultolu o le masina e fitu o le tausanga tasiva whaiva. Ai na tual malo mamadiu ila sono masina e ono lua fa tu sai ol masina fo ya yulai atori le yelo na fitu lima ya sa na ape na talo fo ya dia lo matuale fitu lima ya peta ya ese afuafuaga le tagata ese le finagalo o le atua ma nofo ma televina o te iloa pe se fulu ono tausaga pe se fulu fitu eoe aua e lima tausaga ma te vā ai o lona tausaga fanau o le tasiiva faiva o lo tau sanga whanau o tasiva whawha.
O le mafutanga e le i whaingofie. Ona o nā taimi sa ele i malosi tele ale whaolotanga i Samoa, taimi a fo ele i. Sa masani ala no uewa mai le pito nuu lea wa o au fo o le afanga o televina o le afanga. O ke waewa mai ala le pito nuu lea e yeisi lo matua. E ma masani a ma lo matua, televina. Fai ale ma masaninga. Ua ma uo. Pe o le moli maule anta ua. O laia onga i le tu malo. I taimil na. E wale fai ona motu le maftanga. Au ko karie. Ya, na o lola le na. Maso sola lo. Ya. O tala moni al tala. O fai atu iai. Ya, la foi wa madie mai ia. Tau e whata ainga. Ya maso sola lo il polna. Ma o atu ai. Atu e whamel mato ainga. Sorry. Ala le me o fai. Ya o maa mai misi a wawa. Ya tu e latu role a minga. Ya o fatu, ya madie. Sau lo to hatu. Adu oe pule oe ala to ala oe to fia sau na sau da de tele ta fia oe. To ave lola de oe lo na inga. Ya de mal lua. Ya te lo ma to fe tau lo ma. E te lo ole le va veal na te boy al mato fale. Te ia watu. Al watu a ia sua. Ia. O fatu a. Wai madi ala la tanof. Ia le o to sau au o fia faito lua ia oi. Te loa na maso sola il mato ai ga vau dua vai aso man no foina. Lai fiul mato ai ga ia fanga su el mele o mai ai. Ala o man no foi vau. Ino o man malama le lei da inga televina malo ai ga el mele o mai ai wa do foi le fain to tu ese na mau. Na sauro ma la mingo ma o mato foi lo. Ma oro ia fanga man no foi mato ai ga. O televina e to al mawhanau e to watu. E ono teine to lua tama. To tasi o madiu, to maitai le i laro liata lea, o lona lua na al mawhanau, pesi, ia wa madiu, ia olo soifua mai pea le to afitu. Whaftai fwoi ngā lua ngā lea tua, o no whaola ina atu nei i New Zealand. Ta siwa waluono no sawa i New Zealand. A mai au e leuso o televina. Nana watu o tupe sa moe whai mato mea ai. Ai umana whaatau e lau sikaleti ma lau pia. Whai mai televina. Awale tu ai mai stupe. E umai le ri lea e le ai matou. Tau mwhai lora leo mawhtanga ma leone. Whai se awale mai e un New Zealand. Tau mwhai nga i e whaolai nā tula uanganga. A mai lora leo a. O le temina na o soi fua sa mani. O iei foi waepa ma tafuna i ya sa mani green. O ina lana o whaolai nai. Hei le pōna whai ai le sauninga. Whai ta ofia sa mani le pese. Whai le wala au. Whai mai sa mani. E hei ale musu mai le nganga ia tia. E le tangata na e tau tū mai lunga. Ai. O la tō usu le pese. Nai whaila na filfilinga. Tō usu la leo le pese. Tō ta ofia sa mani le pese. O temi fona la inga due ma le nganga ia tia. Pola au tu iei lunga pede ai.
tu usule o le pese, tu ta ofia sa mani, mai. O lea lava e whai mai lea nganga ia tau. O nai tau tū mai le tangata, o nai tau tū mai. Ai, tu usu tasi mai le tātou pese. Nā tu usu al pese o whalonga tū, o malosi ale, nai mai a upo lea nganga o lea tua. O lau taimi lea. O tūroi lunga o walu lumai le wala au. E te maftanga ma leone, ele yesi tala whapea ia o walu. Au te wawa i mai atia. O lau o tū atu luma. O au tonu rā lea na whai eile e saunoanga al taitai. Ona o au lea te whai whiwhiringa pe tū pe lea. Ai au te whawhetai. Ana o lea sau niusila. O te le whaolaina. Na toi fo i sa moile ta siva wadu fitu. Maile nā taimi umi e o maile taimi li nei. E le i toi tango e ula se sikaleti, e le i toi inuina se pia. Fika mai tau sanga i le valna ta siva wadu fitu wa taimi nei. O whaolaina le anganga. Ai maria la te la tu Samoa. Ai wailo te vina wa o whaolaina nei. A taimina o la e tau sa vali tanga tol mato nu i matatufu o ina le fa yele lotu a sepi. E o mai la o fanga tau sa vali matatufu. O alu e ma televina i le vaenga lea o e matatufu. Onda wailo televina lea o te lotu lo lava sui lo malma e kalesia. O le mea nana o iai. Nana o fo ia tua i nei New Zealand. O loatu loa whaile songa fua al matou nuu. O whai atu il matou nuu. Wha mole mole. Tu ese la mta whale al tatou e kalesia la mosa. Anau au tau sila fia wa suila o e kalesia. Re ngata fo ilea. O latu se utina, temina lae ola na se utina wa o madiula o tamaa. Whai tala se o tina ia. A whawheli na whaili na mea oe. O le e lau tā leni i le kalesia e. Te whai e pese le o lotu. A la whawhela na e alu o a oe. Whautina. Mari e mailo lotu. O le a lava o iroa au le mea o te iroa e o lailo o nganga o te manui ai. E na whapena le ana whai. A matal ngā luenga i au whanga le sempi. O mātou a ia na amata, whaida aonga tuspa, ia watua a waoe. Se ia o aina whaatūra ngā luenga, ma mautūra ngā luenga, e o mai al temi nei. O te whaafitai lea tua o Yesu o saho. I le tau ati na ina, o le ngā luenga i au whanga. Ia e pei e manatu o na wawai atu le tātou taimi. O nai mori mauia, al mātou maftanga o ma lo tina whaleanganga, ma le tamā, tafunai. Ia, nātou silefia vaipa, o las whale tonu o ma ua le tātou maftanga. Ia lua fina ngāru māli. O lea whai o ma ua lau mori mau, e peo so uso. O lea mio lo matua le mātou e kalesia. O te le iloa sau, o tumu le ato i meo lole o sukalaki o mea whapena. E tufa solo, te roi le isi tamatiti o manu rasko i le i o yese lole. Roi, e whapena lo na winga, e nau i mea whapena. Mea la lea, vaepa, ia, e si whale tonu lo matua, o te roi le si whale tonu. E tatou e kale sie manu rasko, ia, alofa tele mo o tou, ia, o an whale tonu o televina il maftanga. Ia, aruia televina ia manione whale tonu. E pea o se moni maupu pou le tele a me fia tal noi. Ole ana tu e whaile moni mau alo o atari ila o kilani. O kilani na mātou o mai i sa mo le lua fe maltasi. Ai whanau le lua fe ma le lua, ta malta matai leo fono.
ona vavae lola le maua ole atari i lea. Ona palu mai ale leo au kilani o lo matua ma te luisa ma feif. Na mato wola whaatasia. A leo whaatu nei le atari e sau musu mai a tama. Whaia o elta muli mau. Leo e vai lo loto. Ia peo se tala lea pa ia le tātou maftanga au auna le atua ma le awhia a inga ngalua. Ia se muli mau le maftanga ma le tina. O le aso ana madiu waile lo matua, ia langona ale nganga i vai atu, pea na ta ue whanau. A usu pese o mato lotu. E vai atu ala pese mai e memu mai a mona lungutu. Lana te iloa. Mole atu fole ngā whaftai i le afi mawhia. Tasi ia matua lo matua lea. Whaftai lo luanga leila lofa. Taimia mate asiasi e la lo il whanau i mate. Mato i mafuta ma sunga i. Ia i afi ma fia. Ia e a maftanga mafana. Whamlia le tua ia te o lua soani. Ngata fo i leo lau lua te talo. Mo ma ua ma whanau. Ia pe se whamtalanga lea, whaftai foi lau sunga tai mo whaltua, komiti whafoi. Whaftai lau tō amana ia o tinao le ainga. Oi e te vina o tō a fio mai ei masu mai. Whengatā lau tō pa ia lau tō mamaru le komiti whafoi le matanga aduenga. Au lea lava o tō tala au mai masu mai. Ono lau tō anga leima lea lofa le tinao le ainga. Ia o lea la a whai ula mo le mau le mātou pese. Ia on tui nā tulola le sunga tai mo se te talo e whai. Uel tātou maftanga. Tai lava.
Ia, tu whatasi au awa, rasu tātou pati le tua nei tai au. Ia, au te manatu o lewa tātou o mai le whai unga o le sauninga o le tātou tina le nei tai au. Ia, ia te ule awa mat whalualo. Te nono foi ele to e teles whamatalanga o no lo tuli le tātou taimi. Ia, o le awa suma lua e tau ona ia le whanua tanu le nei aso. Ai mori atu le nganga whaftaia te le i no foi lalo. Ia mori atu lava le nganga whaftai te le lava. Whaftai le tina malolo manu malo ia a vaepa ia whapefo ia le pa ia o aingana lua tama ia lupsoli ai ia ona o tō whinga iai fo i le nei aso ia whataunuina o toi sauninga o le tātou tina ia vi ia le suafa mamalu o le li whatai fo i le upo le tua le nei aso ia o talisonu o le sfamurianga lea mo i tātou whatai mo mori mau matanga o fie ia le ngata le tātou tina ia vaepa ia whapea fo i ma ia lupsoli ai pa ia o ainga na lua ia o sa mori mai ia mori mau matanga o fia o le soifua o le tātou tina ia vea ia ma whamanuianga mo i tātou ia au tātou iai ia ola ma soifua ia whatalitali atu i le toe fio mai o le ali. Ale ausu le tātou pese ave le suafo Iesu mo oe ia tausu ma le whai mua fo i whalua le tali ia o na tuinatu le ma le whalua lava ia le sunga ia mua vai taitai o le anuenga Samoa AOG na te whai wina i tātou se talo. Whaewina le tua, o le nei sauwina tāua le tua, whaftai le tua, le amataina se ni oa mo le nei teini,
Whawhatai mo mau sa whiawhinga le atua ni soifua o ngā mātu tina. Ua vi ia oe le nei tai au. Ua vi ia oe i le soifua o mātu tina. Whawhatai lau upu na mātu whaalongologo iai. Whaamawhanawhanaina. Mori mawina i o mātu loto le whaamoe whaamavau. Lia tā pena masaudi iai mātou le atua. Tai no whaunga na o ona ni takitai. O i la tō upo oe na tō fusao ma mau tofi ni dei aso. Whaamanuia le atua le hau fia nei. Mātou te tāro whaapitoa mo le tamai a lupe soli ai. Le no foalo ai maise whai o aina na lua. Ai maise le atua lo mātou tina. Ai maise le whai o le kalesia le ang rosiko. Whaamawhanawhanaina o la tō loto a mātou iai pēle nei māteni. O whaamanatu mai ai mātou e leo le ingunga lea le atua. O le oti, o le manuia leo le tangata keu shano. O le o iate oe. Tuma o tuia le vihinga iate oe. Whaatele atu le vihinga iate oe. Nei maso malama se i oe. Whavavau e whavavau. E whavavau lava. Amene. Toi sa ningo le tatou tinai na tuka mau kia o le o i le Manukau Memorial Garden Cemetery. Ia ngā ngā tō whatau ni nai kia toi sa ningo le tatou tinai. Au whamagia tele le atua, e o swako i su. Mene. E mangaku, ua manie la hau o le whiringa. Ua maku fo i le apisa le angai o kuku. Kou fo i ua peau maka na loa. Ma ua ke ai kua ngaru wha ilo mala o kuawa. Ua uma le maa ngamo. Ua ke a fo i le maa ngako. Ai ua pae i le lei. Ina ua fisana kuawa. Ma lo whaakai. Lau suma e kai mo le ngaluenga whika o le aso. Ai maise e au la suma e ngaluenga e au whai ngaluenga kukofu. Ulai man whaaloaro. Au liuli e se i kula o mapaua kulea o se ankongu ka maa le aiga. Ai molingei nao kaime na yaku e whaeloa aku i mamalu. Ia lau whainganuenga e maise ia le kāresia ma le malo tāpua inga. Ia, ngā ua whaio mai. Ia, koe kaimi koe sa winga o tāpua ki ngā i whamua. Ia, i whamukau ama ea. Ia, o ngā tāpua mano lo lea i o tau. Ia, sano e ngā whailoa akua e ngā kou o ngā wapu whamua. Ia, ni kurango i ai whainga. Ia, no ngā kou e. Ai kau morele, mā kouke le, mā ramo e kurango i aile. Kare inga lea, ia ai, o ngei ramo kai, o le aku le whaakai tere, i ramo sunga kai kai, o le au wenga wenga, o koe sa uringa, mā kouke ngā. Ia, mamuia le, o rau aku, i le whakari, ka kua auro o soifua, mā kau māu koi, mā kui, mā le mā rau, mā le mā lea au. Ia, Sam Pau. Pau le o le ga mo e le o fo mo ka a mo mo o fo le ga ya o ya o ma o Sam Pau ya mo que le ga pasi me o e fe colai o fai farot